Lep pozdrav iz Poreča. Tečemo danes na 10 km. Jutri pa 21. Se bomo malo greli. Kako se Jasmina počutiš? V redu. Ozka pot bo danes. Pa 1000 tekačev na štartu. Da bo treba biti previden. Moja družinica. Pa smo na štartu. Še minutka do štarta. Štirni 4, prvi kilometer. Bravo, Jasmina. Bravo, Dan. To je verjetno najožji del proge. Bravo, bravo. Hvala. Tla rahlo drsijo. Ampak gre dobro. Tu je en hiter vzponček. Bravo. Hvala, hvala. Evo, za nami že drugi kilometer v tempu 4:10. Letos je tukaj na 10 km nova trasa. Jutri pa tečemo tudi po novi trasi za 21 km. Desetka gre danes proti jugu. Mali maraton pa jutri proti severu, proti centru Poreča. Štartna številka se ti je odpela. Nimaš ponke, veš? Tretji kilometer v tempu 4:15. Četrti kilometer. Čez 1 kilometer obračamo. Najhitrejši fantje se že vračajo. Bravo. Mi pa naredimo še eno pentljico. Bravo. Super, super. Luškan obrat. Super. Bravo, bravo. 5 km v tempu 4:10. Tretja punca. Bravo, bravo. Bravo. Super. Bravo. Bravo, bravo. Super, super. Bravo. Bravo, Oskar. Bravo. Bravo, bravo. Hvala, hvala. 6 km, 4:04. Bravo, Sofija, Katja. Bravo, Adela. Super, bravo. Bravo. Hvala lepa. Bravo. 4:08 je bilo prvih 7 km. Čestitke. 8 km, 4:07. Bravo. Deveti kilometer, 4:08.
Super, čestitke. Jasmina, Kozina, Prosnik, čestitke, Jasmina. 76 metrov gor, pa 75 verjetno, pa kar 76 pa dal. Dobar si šel? Snemaš? Snemam. Povej, kako ti je šlo? Solidno. Vama? Tudi, odlično. Bravo, Oskar. Evo naš Oskar. Srečno naprej, Oskar. Čau. Čau. Pa prijem bolj tja, ko prijem Ja, ja. Srečno. Bravo, bravo. Super. Bravo, bravo. Urban, bravo. Lepo. Čestitke. Bravo, bravo, super. Super, bravo. Bravo. Super ti gre. Bravo, Urban, bravo. Bravo. Izvoli. Super, super. Prav rekla sem Urbanu, bom povedala, da sem tekla manj kot eno uro. Mi smo v cilju, manjka nam Sofija. Tudi to nedeljo smo tekli kar 3 generacije. Sofija, Oskar, Tajda, Jasmina, Urban, pa Bogdan. Bravo. Zmagovalci. Živijo. Kam pa kam? Kam pa kam? Leko ne slišite. Na štart, ker že 24 ur nismo bili na štartu, že cajt. V življenju je treba skozi biti rahlo na štartu. V 8 dneh 3. štart. A res? Ja, lej, nedelja. Točno, prejšnjo nedeljo smo tudi bili na štartu. Ja, Ti si ena taka štarterka. ja. Imam rada, obsedena so štart izgleda. Sploh pa s cilji. Tina, danes torej tečemo mali maraton v Poreču. Poreču. Še pol ure do štarta, pa malo stečemo. Biti zadovoljni, ovo je 7. izdanje. Sretno, uspješno. 2, 1, and go! Kak je tempo? 4:15. Odlično. Koliko pa? Ne gremo nič, prepočas. Ne. Super, Slovenci, bravo. evo, super. Ker fajn sem se že začel potiti na 2. kilometru. Povej, kako gre? Urban živja, bo. Bo. Gre, vse smo gumeli na začetku. Tako. Še nekaj užitka je pred nami. Tako. Hvala, sem počel, glava. Skupni tempo v prvih 3 pa 4:11. 40, 4. kilometer. Do zdaj smo vedno na poreškem malem maratonu tu obračali in naredili 2 kroga. Tokrat gremo pa prvič kar tukaj naprej. Še približno 5 kilometrov. 5. kilometer, 4:09 tempo, ampak skupno prvih 5 kilometer, 4:11. Super, gremo naprej. Sveti Nikola, otok.
Prince of Venice povezuje Poreč z Benetkami. 7. kilometer smo tekli v tempu 4:14. Prihajamo do ukrepčevalnice. Želim se politi z vodo. Evo, sem se malo osvežil, ker je kar toplo. 4:09 je bil zadnji kilometer. Še približno 1 kilometer do obrata. Bravo, bravo. Bravo. Super. Za nami je že 13,7 km. Super. Še malo več kot 7. Še malo več kot 1/3. Lijepa prekrasna atmosfera ovdje u cilju, za nama u cilju broj 795, numar. Bravo! Ivan. Croce Andrea Scobino, il suo tempo 1:29. Srčni utrip se je vztrajno dvigoval celo pot. Najvišji je bil na koncu 176 utripov na minuto. To pa je višinska razlika, se pravi 154 metrov gor in 152 dol. Dva oranž zobčka sta bila, poglej. Evo, lušno. Ja, bravo, bravo, bravo. Ja, čekaj, kaj ti je zdaj rad? Mi smo v cilju, zelo zadovoljni. Medalja. Medaljo, kje imaš Jasmina? Medalja. Jasmina je danes osvojila odlično 5. mesto. Jaz pa odlično ne vem katero mesto. Evo. Poprečen tempo je bil na 21 km 4:14. Ja, moj pa 4:25. Jaz sem rabila mi uro 32 minut točno. Jaz pa uro 28. Evo, glede na tretjo tekmo v 8 dnevih, ful dober. Zelo dobro, Je pa ja. kar precej pihalo, vroče je bilo, pa 100, kaj sva rekla, 153 višincev. Bravo, Urban. Ja, hvala. Prosim. Hvala enako. Lep tek. Lep tek. Se vidimo drugič, Ja, čau. pa tudi tretjič.